Yun guys, nakadali din oh. Ter, abante ter! Abante, abante! Malayo, malayo. Okay. Ano? Ito si pare kong akang oh. Asan na yung kuya natin? Ito pare. Aboton, aboton. Ayan pare. Bilasan niya pare, bilasan, bilasan. Nandiyan pa pare, nandiyan pa. Bilasan oh. Ito guys, laki naman guys. Sige pare, tanggalin. So yun guys, yan lang ang pamain niya oh. Yan oh. Pantiks lang yan. Puti pink.